Hai na hardranganna which of gama. Seo rang gaeilge díobh agus an téma tágam aniu nó an Scoil. Bhí mé sa chlós níos túisce mágin agus rinne mé fríseán donna híise ranganna agus haspáin mé dómh clós na Scoile, haspáin mé dómh cúl na Scoile, sin cúl na Scoile an písa atá ag an gúl, haspáin mé dómh nóir bhí mé heasamh os cór na Scoile, haspáin mé dómh na bínsí beaga las me agus haspáin mé dómh chuma an Scoil lán, sin an shelter an Scoil lán, agus bhí rud eile agam dómh mágin chuma an bheiceann sibh seo, panga bheiceann sibh, beidir bhfuil an ghaeilge aga bhí gcóir seo. An bheiceann sibh seo fáinne, bheiceann sibh fáinne, tá fáinne ar má bhéir chumach mar tá mé post, an bheiceann sibh fáinne, ar má bhéir sin fáinne. Well seo fáinne chuma a clítar fáinne orthacha ar seo. An gasin tú núm sin, so bhí an fáinne orthacha agam ar mágin agus dus go mé na gataí do na páistí, agus tá sé sin ar an bhí seán eile. Ach, is sibse na páistí móra agus tá mé sásta rint ebre dhéanamh libh san ofic, well sin ceart go leor. Seo má ofic a rénos mars ódí fan go bheith sibh ofic na Scoile, tá bird an sin agam, tá neart spáis agam. Irscile sin frás an nua, plenty of neart. No sin go jazz, N-E-A-R-T, plenty of space, neart spáis. Tá neart spáis san ofic agam, tá an tá agam, I'm lucky, tá an tá agam. Gwyl an spáis sin agam maricin sin mo chóti ar crochan sin, agus na shelfanna le filtán, sin seastán ceol, bird na mréagán, agus tóha sin an buscín orthacha an sin, feiceann sibh sin, agus tíobhhirdom feiceann sibh an chlár fógraí. Feiceann sibh sin, agus is tócha sin greengraph, agus an sin tá léirscáil is tócha, agus sa cúine feiceann sibh na chanhfuil ceart agam, agus pósteirí. Yeah. Agus duna páis na fuórseans tá spáin rud eile díobh an seachtlinne. Yeah. Tá fan go bheice tá an seachtlinne site dír glas mu dina fuinige an seo. So seo, cén ghaeilge tá seo ríis, bhfuil sé rólas agah, tá mé gur smaoinemh dálóga na blinds, well, dálóg agus dálóg eile, na dálóga nar chun tú le chéile. Ceann amháin, dálóg, os glóim mé an dálóg, cén ghaeilge tá nó seo an séad. Tá séad an seo agus bágan siad mar sin cuiiltíar amach agat, agus tá shrang an seo, agus tarngíonn tú an shrang, agus sinúm sin, agus tá spáinne sé sin díomhalóg na glasarí. Mas seo teachín na glasarí, mas libh nó an seachtlinne. No, an bheiceann sibh sin bhí na chalíní an seot níos túisce agus tharang siad amach na weeds. Cén ghaeilge tar weeds tá me ceapan na fíí. So tá chuile rud go deas déantaach an seo. An bheiceann sibh na prátaí, fásan na prátaí faoin talamh a tagan na díalga amach os cór. No, amach as an talamh más libh. I dro na gréine. Fásan plandaí I gcónaí I dro na gréine. Agus sit sin hamá tá prátaí tá me ceapan bhí leithís an sin, tá leithís imiche, bhí na chalíní an seo mágin agus bhain siad an leithís. So, chuireann tú glasarí san airc, agus an sin banan tú na glasarí. Inis agus sa saoire sótha agus san óir chuma banan. No, nach bhfuil an tá orm, tuis go bhfuil na glasarí le feiceá las muit an dar sin las muit an ineog sin bchórdam rá. A ríis sin agus chuir mé seo arás ríis agus thula sibh an bháisteach ag tuitim las muit. Nar thula tá sé ag stealú báiste. Ní bhaid ag dul ag spríú tá me ceapa. Plip plop plí. Bhí mé mo bhúnseir. Fadó. Well, ní fadó taní nó hen. Agus bhí na ranganna beaga gom, na nína bheaga agus bhú mé árán dó. Plip plop plí. Tá sé ag chur báistí. Tá sé flo. Plip plop plí. Háan an cen sin go mórleo, ní le sagan cén fá. Arénos, arás ríis go dtí ma desk. Go dtí go bheice mé cad atá agam díomhanniu. Ní bhaid mé bhád a fáistí nniu ná, mar tá sagan go sibh gnóach. An méid sin ráite, tá spáinne mé stuff an seotíomh. So, an séime nó, an Scoil agus an dáta nó a níú lách déagde, bheiceann sibh sin de mína beltainna,
gaeilge is a fiche heen. Gaeilge is fiche heen. A new law jig, Javina Baltana gaeilge is a heen. Froza na Ceachtana. Is jas an loe. Now Cahan a úsáidin tú is jas an loe. Well, clushin tú mé gro scotchy. Not jas. Agus scrífi mé an ceist an seo tíb go bheici sibh. Chur mé sin timpeall agus an origin seo le dúach jarrog. An bhecin sibh dúach sin jarrog nach ha? Le dúach jarrog díreach an seo. Now, nach in is nach sin nach jas litru jas D na jas an lo e. No, na jas an wajin an wajin H. Focal banin sgnach Haidin E. Mark Keshtok. So nuair a chluisin sibh na jas an lo e, a fragana, oh, is jas an lo e, buithe sa dia. Now, in you, níl sé go jas in you. So, an ceist a bheith agam díobh you, no, agus chuirme síos an seocha, dá mé ag chur na ceiste sin ormh an you, bheith sé agam mar seo. Now, fan go bheici sibh, caró sé seo libh. Now, an bhfuil mé anna seocha dhéanamh mar seo nach in SCH. U, E, fada F, A, S, A, C, nach U, A, F, A, tabrón ar níl fada an sin, U, A, F, U, fósach, tá an fada ar an A, U, fó, jenin sé an nitri sin fada, na U, fósach, an lo, No, nach U, fósach an wajini, an Haidin. Feg sib sin, agus an fragra bheith agam de sin, no. Share. You could say share. Share is ufásach. U-A-F-A fada S is ufásach. An wajini is toch an law no an wajin an law. No, is ufásach an wajini. Is ufásach an wajini, you won't sure. Oh. No, sin go jas. Sin bailach jas an sin rá agus seo a frázelach atá go jas ma. Cé bhfuil tú? Mo hím go ma. So cé bhfuil tú? Mo hím go ma. So a ríis, beidir go luisi tú mégra an gárod nach ufásach an láé. Agus an freigra nó, sé is ufásach an láé. Cé bhfuil tú? Mo hím go ma. Agus rudelach atá go an seo. Nach ufásach an láé. Is ufásach an láé. Is mahan rodé go bhfuil má scá báistí agam. An diggin me agus seasan tú faoin scá an sin. Scá báistí agus an gcuigetar shelter no scá lán. Scá. Tugann sibh. An bríomh an lei sin. Éon uair a chluisin tú scá, cuinníonn sé sin thu tírim ón máisteach. Tá mé tírim inis at ní rá mé nuair bhí mé sa chlós ar maidin I gúna scoile. Bhí má chótar agus. Cad eile bhí orm, má chahal, má chud, má chahal. Ladí mé a rá, go bheici sibh. Ok, ar ma fís a pápar tá níos móna sin agam díomh ar maidin. So scoil mar dúirt mé an scoil ach airfinn sé go scoile nuair chuirn tú éige ribh. So cad is éige scoile an? Well, is nach gcuimhnibh an caihan a rinne mé an fís an dearnach libh beidir caiici seo hin, rinne mé fís an libh agus édí an séime a bhí anna gannam agus haspáin mé díomh an éige scoile. So tá éige scoile ar chuile gona sa scoil seo. Sin an pillarín, an léine, is sótha den na chalíní agus an cardigan, den na búthlaí, gansaí dúgorm, bríste dúgorm agus an léine áilinn sin in na cairnóg agus in na stríca. In na stríca he ba chuird marrá. Sin an éige scoile. Na chun an cartagam so tigann tú méis. Nuair chuirn tú éige agus scoile chéile airfinn sé go éige scoile. Sin an riile sótha cosa le porc, lár na porca. Cha ach cool an chi. No, inacha an chi. Tigann sibh mé? Múnseoir is dócha níl is agam pean an bhúnseoire. An sin beag an aisteach. Búthal a cos an bhúthala. Beag an aisteach ceart go leor. Well, is iad sin a rialacha gaeilge. Ná bí ró bhúrtha futhú. Tá muid ag labhairt faoin scoil agus muí mé na cinenne bhana leis an scoil. Troscáin is iad sin na báir agus na caithíreacha
agus an suffer sin mar hampla an bheiceann sibh an desk bird sin chuir dem rá na caithíreacha an rud atá seo an desk agus an siacán seo an siacán sin siacán lethir tá si go deas bug nóhfuil si go deas bug glítar troscáin ar sin troscáin scoile tá troscáin scoile san ofic agam. Well is socha nílas agam tá troscáin ofice san ofic agam tá troscáin scoile sna siomraí ranga agah sé na báird agus na caithíreacha. So an bheiceann sibh scoile ar ríis láhuiir scoile láhar cena bháin gan áid sin láhar bháin a láhuiir scoile í ag an dearra bheiceann sibh sin. So tá dólam tú rud nuan sin ná is go dagan gurn tú se í ag an dearan sin éidir so genimi íireacht iad a lug a chur in Abertí Díobh. Caham éide scoile tá dat dú chum troscáin scoile. Tá mo thiomra lán le troscáin scoile. No níl mo thiomra lán le troscáin scoile í mlína mar bhí an múnteoir géirí spás a dhéanamh donna daltaí mar gheall ar an vírus COVID. Na leabhar fan go bheice mé tá leabhar scoile féic site ar fud na háite ar mo desk. Tá siad ar an desk agus tá leabhar scoile chumá faoin mar agam. Ok, cad atá seo agam scoil mhór agus scoil an cas me seo timpeall. Go minic cloisi tú seo chumá agus tú leabhar na gaeilge. Nuair dhear tú téim chuig scoil crínéfa. An scoil mhóraí nó an scoil bheogaí tuair mé an ceistíomh. So an ceist go minic a cloisin tú nó an an scoil SCOI an scoil mhór MH an scoil mhór nó bheog BHE nó bheogaí agus feici sibh chumá scoil aithríonn sé rais go scoil ní léana í an seo agus chuann tú seo H an sin mar focail baninscne sa hí agus chuann sé sin H san aideacht a hagan in í scoil mhór scoil bheog ach tá mé a búthal an sin ní bhéoh H sa chá sin búthal mór scoil beag ach i gás scoile scoil mhór scoil bheog. So an scoil mhór nó beogaí agus an feagra nó scoil mhór is a hí. So tug mé amach an beag mar sóildíomh níl an scoil seo beag tá an scoil seo mhór. Tá an tá or an a lug gur scoil mhóraí mar cílíonn sé sin goil níos mó cáirde agin níos mó is socha múnteoirí bí níos mó rudaí deasacht ag tarlú socha. So an ríise an scoil mhóraí scoil mhór sa hí se détá seach chuir sean sin úsáidim seach man se scoil mhór sa hí se scoil mhór sa hí sin cearcalór sin cearcalór. Yeah, tá sé cearcalór nach bhfuil. Ok, lena mé ra go bheice sibh. Tá folklór agam díobh an seochar maidin thuma lehanach mar sóidíobh seoch lehanna. So dá mé lehanna ag tasailt. A bhún seoir bháthlam lehanna le de hell. nó gaeilge dó nó bilóg is socha a tá lehanna ag tasailm lehanach sin choróimid sin focail jazz ag dearad an lé at the end of the day inis agus is cloisin tú a múteoir grá níl an siomra néta nó glan tá páparí ar an urlár an górói sibh an siomra dom bhfuil í taidí an górói agus an freagrad sin ó bhfuil taidí choróimid. So sin an fág a gur mé an cen sin sibh choróimid an siomra de túúnteoir ná bí bútha. Céim fá ag dearna well béidir go mé lehanach nó ggóir an urlár, béidir go mé pean nó ggóir an urlár, so ag dearan an lé cad a dhéana sibh do bhar múnteoirí chorói sibh an siomra dóibh gur míle maithagah. Ok, ná tá sé seo spéisiú an difriocht a dhéanaan an fada sa cheann seo éit agus ag na cadas éit an bhfuil chuirméis ní matlam nóir bhíon orm an béarla úsáid le linn na gaeilge an uair seo déana mé. Éit, ok, bhil sibh ré. Cílíonn éit sin. Now, níor úsáid mé an béarla a scríb mé an béarla. Cílíonn éit sin. Éit. Ach nóir chuirdann tú fada ar an aithríonn éit go óit. Éit. Óit. Éit. Óit. Éit. Óit. Éit. Óit. Agus cílíonn sé sin. Cad a cílíonn sé sin? Place. PLACE. Agus nuair chuirdann tú an gá rud le chéile a strange place cén chu dheartha sin.
Now, as béle tagan strange I dusa agus place in a as gaeilge ní mar sin a chorlinn sé. Change sin mar seo. It's a strange place. Is áit atch no E. Megan sin is áit atche. Now, ní bhéir an Albert sin in úsáid agah agus sibh gen of chuirsís an scoile mé. Mé? An bannig I trí le seo go bheicimid. Okay. An céad ceis bhí agah nó. An scoil mhórí se. Scoil mhór sa hí. Okay, Jenny Mélih. Is rógra mé scatchi. Fan go bheici sibh. Agus an céad ceis deile béidir chluise tú an sin. Cén sort. Jif agus fan go bheici mé. Cén, sin cén, brónarm, níl mo scríb nóracht go chilas go thumláin I gcearta go man sin. Cén sort is ó fada ortaí. Cén sort S-C-O, cén sort scoile. S-C-O-I-L, cén sort scoile I rísin sin bhecin sibh an I. Sin ceart, yeah. Cén sort scoile I. Agus fan go bheici mé. Is áit atch I. Is áit atchi. Is áit atchi. Agus, okay, nach úfásach an phríomhaide mé. Agus an chéad ceistelle a chluisi tú nó, cén fá. Agus an freagra bheith agatí gur sin nó. An príomhaide. Cén fá an príomhaide. Fan go bheici sibh ná. An príomhaide agus gormaríis tá. No. Tá sé, sótha. An príomhaide tá sé crackáilte. Na sin eiste glór. Anis, tá sóid reis go dtí raith mé reis go dtí seo. So an céad ceis nó, cén sort agus chuma seach an áid mar seo agam cén sort scoile. Becinn si bheith cén sort scoile. Yeah. Brúchad mar an scoil mhórí. Se, scoil mhór is a hí. An scoil mhórí se scoil mhór sa hí. An dara ceist. Yeah, tá se agam sin dí fécaí, chuir mé é timpeall sin go bheici mé dí. Cén sort scoile I is áit atchi. Agus chur marc mar seo. It's áit atchi. Ding-a-ling-ling. Agus, fáistí. Cén fá. An príomhaide, tá sé crackáilte. Ní lána pí sprí rénos. Ach, tá spáin sé sin an gaeilge tá agah. No, détarrágan deir sin an príomhaide ná habar. Don't mention. An príomhaide ná habar é. Ná habar é. Ná H-A... It's the brother, ná H-A-B... Ná habar é. An príomhaide ná... Sin na, no, le fada, no, an fada, no habar é. An príomhaide, no habar é. Tá sé crackáilte. No, na jazz an córa gaeilge sin. Céad físa písa hain, písa dó, agus písa a trí. Agus leanna mé raibh beaganí an seo go bheici sibh. Tá bróna an raisrí sin seo. Níl go fóil agus ball beag. Is matlam na fráilsíonn sin freisin agus fan go bheici sibh níos céim fá a heitní na cin sinnom. Tá siad ar an gúil an seo agam. Scríomh mé córa beirt amach an sin díomh. Síle, an bhfuil am lón an go fóil. Múnseir, níl go fóil. Agus sin a níl go fóil. Digann sibh inis? Níl go fóil, digann sibh níl go fóil inis? So ríis, an bhfuil am lón an go fóil. Níl go fóil. Ball beag, sin I gceann tamlín. Ball beag, síle ríis. Tá pean luaí ag tastáil win. Múnseir, níl éon chean agam a híle. Síle, tá tuirse chum. Múnseir, té a chola síle, sa múnseir agus bú.
Chain Sheila shees. You'll on a piece of spree and shall freshen. So rish, Sheila. And will am loan on go full unchor, ta ukrusar. Moonchor. Neil go full, balbiog. Sheila. Ta pian Louis eg testal win. Moonchor. Neil ein can agam a hila. Sheila. Ta tershak Ceacht, Sheila, san Moonchor. Arenos. Well, a fáistí, dóla mé go leor an sin, tá súla an gráin sibh tata bas. Is even a bheith mún agus ag fólam na gaeilge. Dóla mé stuff mé héan sin homa agus ná déananig dearmad an difriocht a dhéanaan an, fada? Áit le fada a, ach. Áit, ach. Now, agus lena mé roi beagna níos smó chorág mé an scéal seach. Live. Now, ní enemy mór an shop mar fecin go an tánig bog roi ddíreach nóméid ag léh. Okay, agus Sean Pisa, yeah. An nádar gion hánig na córsanna. Na córsanna, sin focaláilin díomh, na neighbours, go léir. Is deach an Gorgina eáil. Vecin sibh sin an ach go jo. Now, dúsáid mé an focail nua. Crán ach is a é. Nach ach. Nach ach an sca í sin san túsalorín. Cén chuir hála sé sa an túsal ó súlaáin. Béidir gur a bíd na sioga a rinne sa ben í raináin. Tháinig na sioga ma seach siog. Dí agus tá bata dríocht aici. Bhí finán ag siúil suas sios go bródúil. Go bródúil. Rinne finán pol sesin, pol mór. Ach ní rá aon duine ag éisteach leis. An tróna sin tháinig na hiiriseoirí. Tháinig green grafadóirí freisin agus lucht telefíse tháinig siad go léir. Chip, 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 chip. An crán is aiste. Nach nó is atse socha. Down. Bhí sé le feicáil agus ag fás a gáirgin. Bhí mami agus daddy an nuacht an ihe sin. Bhecinn si bíd? Siad an féin ghfuil rud éigen sa chré a dúirt daddy leis an túriscóir. Ní mar sin a hála sé. Telefís fionán, funnig fionán, tá bród arm sa mami. A tá tusa ró, tá brón arm sa mami. A tá tusa ró óg, hasí bhaid dul an telefís. Bhí pictúr sa nuachtáin mágin. Mami, daddy agus, Jairi leis do le seán. Bhí pus Deirdre. Na teas an focail leis sin chun déanamh chur síos chuine faragach nó de haid duine nachhfuil sás a pus Deirdre áfach. Cén fá nar chur aon duine agalamh ormsa, sin cén fá nar leabhar aon duine ormsa na túriscóirí agus na green grafadóirí agus na hiiriseoirí. Tá tú ró óg freisin as tóir sa mami. Leis sin, thúla mami go rá busca beag ina lámh ag fionán. Céir é sin sise, pata jazz sa fionán. Feicim míid. Cén pata jazz? Cén pata jazz? Dáháin alla. Pata jazz ag fionán. Dáháin alla sa mami. Chur sa gáirgin an is díreach. Pull sa fionán. Pull mór. Thóg sé na lámhíní má as a fóca, a mat leis sa gáirgin. Pull? Dáháin alla cad éana sé. Bé daddy an chédan a deach amach in jog mágin. Ó, a hiircas sesin, féic géir seo. Bhí crán mór díreach tíomh mu gin in jog. Ní rá gilaga bithig fósar a bhí dáháin, ifar ra dáháin alla ag lúsca ó gá craobh. An bhecinn si bhí do gá craobh? Fécartha. Tá inú an dain wami, tá inú an dain yari, tá inú an dain áineacha. Ach an ladí na slú,
Tá áchas an downer. Tív tá bronar man seo. Bhí gach dain alla ag tógáil gréasán. Gréasán, gréasán, gréasán. Tív istéit a chúplan ó méid. Bhí gréasáin na fuinneoga go léir. Bhí an áit clúd I heile gréasán. Céir the dhéanamid sa Deirdre. Níl mis ag dul níl mis ag dul amach. Is fualam dain alla. Tá botún an sin sa leabhar Níl mis ag dul amach. Is fualam daháin alla. Bhecinn sibh í? Níl mis ag dul ag obair sa daddy. Is fualam í tamá. Is fualam sa daháin alla freisin. Bhí mami buile. Bhí sé buile. Bhecinn sibh sin buile sin focail do Farragon down. Tá sé seo ag dul thar fóir. Caiimiid glío cear na Gardaí. Bhí fionán búrtha. Ó, na Gardaí. Thóg sin na lámhíní ama as a fóca. Na lámhíní tríochta. Tá mé beag na críicní leis an leabhar, críic ná mé nniu a ddíobh. Déag séarcha amach leis sa gáirgín. Cad a dhéana sé leo. Bhí mami fós ancrusta. Cén chhlasaíocht I seo in éon chur siise. Sílam gohfuil duine éigean ag iarraí clas grána imirt oran. Tá sí fós buile. Ní dóilú mé sa Deirdre go smaointeach. An gcuimhin libh na lámhíní glasa sin a tháinig ó Uncle Taig tá túram agam sin ceapam, tá túram agam gur lámhíní dríochta iad. Déag mami orthaí. Lámhíní dríochta? Cóhfuil siad ag fionán sa Deirdre. Ionáin! Cóhfuil tú? Siúil fionán isteach an doras, leabhar deirigh go ciúin leis. Ionáin, cóhfuil na lámhíní glasa sin? Lámhíní dána sa fionán, lámhíní dána imithe. Imithe sa deirigh, cóthát. Rinne fionán manga mór gára. Bhecinn sibh an mangatáir maithú fionán. Rinne fionán pol. An bhecinn sibh cad a tharla agus as an bol a tháinig an crán airt nua seo agus lámhíní Tá súla an gháin sibh tatna bhas a fáistí. Scéal faoin na lámhíní glasa. Bhí mé géirí an scéal sin a chríicnú, mar bhí mé léimh feidh wadanis agus bhalam cenú a chusnú libh an seachtain seogan. Imithe beaganín thar fór leis an am a bhá mé an tatna bhas agus dénig íhar níhil lena léanta tá fácar scoilgaí agus feicim sibh sa clós. Go náir le bhfuil gurmacha go bhas a bheith géisteach. Slán.